Дзабиты мыггаджы хистӕртӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕ фембӕлдысты фӕмардуӕвӕг Дзабиты Иналы бинонтимӕ, кӕцытӕ зымӕгон уазалы ӕнӕразыйы нысанӕн ныр ӕртындӕсӕм бон лӕууынц горӕты театралон фӕзуаты. Дзабиты мыггаджы минӕвӕрттӕ журналисттӕн радзырдтой фӕмардуӕвӕджы бинонтимӕ фембӕлд куыд ацыд, уый фӕдыл. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд мыггаджы хистӕртӕ уыдонмӕ хатыдысты, цӕмӕй фӕзуатӕй ацӕуой ӕмӕ уазалы мауал лӕууой, уӕддӕр бинонтӕ не сразы сты ацӕуыныл. Фембӕлды рӕстӕджы ма бинонтӕ ноджыдӕр иу хатт раразмӕ кодтой сӕ домӕнтӕ. Сахат нӕ уыдтӕн, иубон дӕр сӕм дыууӕ хатты бахызтӕн мадимӕ хицӕн нӕ зӕрдтон ӕмӕ йе фсинимӕ та хицӕнӕй. Мӕ сӕ домындзинад у ӕви ысбадын кӕнӕт мӕ сын раст тӕрхон рахӕссӕд, раст. Ӕндӕр, дам, мах ницы хъӕуы. Лымӕн дӕр ӕндӕр ницы хъӕуы. Ерын дыккаг сыд бакодтон, стӕй та уӕддӕр нӕ та абон басыдтӕн нӕуӕгӕй. Дысон ӕртымбыл стӕм Жабиты мыггаг иууылдӕр. Мӕ загъта, хъуамӕ нӕ хъуыды зӕгъӕм адӕмы раз. Мӕ сылгоймаг дӕр федтам йӕ Оксанайы дӕр мӕ йӕ мады дӕр. Мӕ уыдон сты радзырдтой махӕн афтӕ. Уым статьятӕ лӕууы ӕртӕ дӕсазмӕ. Мӕ мӕхӕдӕг стӕрзофӕйӕ фенджыккондтӕн, куыд ис гӕнӕн ӕртӕ дӕсазмӕ. Уырдыгӕй схызтыстӕм Анатолий Ильяйы фыртмӕ, йӕхӕдӕг нӕм авӕрдта нӕ. Мӕнӕ иу дӕр фӕдзырдта, дӕсазӕй 15 азмӕ къаддӕр ничи райсдзӕни. Мах дӕр зынӕг, ӕндӕр мах дӕр нискӕд. Прокуратурӕмӕ уырдыгӕй ацыдыстӕм прокуратурӕмӕ, ӕмӕ прокуратурӕйы раздӕр та бацыдыстӕм Ятакохмӕ. Уым дӕр нӕ зӕрдӕ нӕ барухс тынг. Куы йедты куы загъта, мӕнӕ сӕ ничи раздӕр ростдӕр зажини. Стоял там, что-то мӕнӕ фӕрынцӕ куы загъта, уже уӕлӕнгайгонд уыдысты. Уый дӕр загъта ӕртӕ дӕсмӕ. Вот, стӕй схӕссыстӕм генералон прокурормӕ. Мӕ уый загъта, кӕд мын ӕрбахӕссат нӕуӕг кӕронбӕттӕн экспертӕн, уӕд дӕсазӕй 15 азмӕ. Фӕлӕ хатыр бакӕнут, кӕсы экспертиза сарӕзтой сӕхӕдӕг, уыдонмӕ гӕсгӕ разы не сты. Ермӕн дӕр мӕнӕ газеты кастӕн, мӕлӕзущий экспертиза дӕр разы нӕ уыдтӕн. Ну, куыд ис гӕнӕн, уӕйыджы хуызӕн лӕг ныххостой йӕ, амардтой йӕ, амардтой йӕ фыднадӕй. Куыд ис гӕнӕн, фондз боны лӕг уыди сӕфт. Вот. Мӕн куыд уыдӕтты ӕртӕдзӕй дӕсазмӕ. И даже мӕнӕ чысайнаг ныхасы зӕгъис-иу диссаджы фразеологизм кӕрчытӕ худӕгӕмӕлынч. Ну, куыд ис гӕнӕн. Омӕ, дам, кӕд ӕвышы едвайы хӕрынбӕттӕн эксперттӕн, уӕд там Джени дӕсадӕй загъта зӕгъиаты лӕппу. Мах дӕр уже мӕ зӕрдӕ барухси. Сӕхицӕн дӕр йӕ бон барын кодтой сылгоймӕгтӕн дӕлӕ. Ерын нӕ фехъуыстон, мӕнӕ ерын уыцы кӕронбӕттӕн экспертиза бахастой, мӕ уӕд уже дӕсатӕй къаддӕр закъонмӕ кӕнӕм. Мӕ кӕд афтӕ хӕссой, саразой, уӕд мах ӕнцад дӕлӕгӕстӕм жабиты мыггаг. Ӕстӕ ма мӕ фӕнды, ӕдде сӕ хасы сылгоймӕгты чидӕр ис чырынгӕнӕг. Ӕз не мбӕхсын. Мӕ хасы мӕгуыр мардӕй политика ма саразӕд. Ацы мӕгуыр сывӕллон амарди, мӕгуырӕг къуымы сывӕллӕттӕ сты, уыдонӕй уыдонӕй ацы мӕгуыр сывӕллӕттӕ никуы ничи ничи баххуыс кодта, ба-ба-ба-ба. Кӕцы ничи ххуыс кодта, адӕй схъуырызоны, цы ныххуыс кодта, уый. Мӕ политика ма саразӕд. Мӕ мӕ фӕнды сӕхимӕ дӕр сын басавджынӕн ирддӕр сылгоймӕгтӕн, мӕ сӕмӕй ма бадоймӕ ма низин кӕной ӕу. Ӕртӕ сывӕллоны хъомыл кӕнын хъӕуы. Ӕртӕ сывӕллон, дыууӕ лӕппумӕ чызг. Ерын фыд фесӕфти, нал ис. Мӕ хо сывӕллӕттӕ дӕр мӕгуыр низынтӕй схъомыл уый. Дзабиты мыггаджы минӕвӕрттӕ базонгӕ сты Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддагимӕ. Фембӕлдысты генералон прокурор ӕмӕ фӕмардуӕвӕг Дзабиты Иналы бинонты адвокатимӕ. Фӕстӕдӕр сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон бинонтӕм бахатыдысты, цӕмӕй банхъӕлмӕ кӕсой тӕрхондонон процессмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ саразой дарддӕры къахдзӕфтӕ. Ныччырыстам сӕ тӕригъӕд очень тынг тӕригъӕд сты. Уыдонӕй в любом случае кӕсдӕр фӕрынчынджын. Исты эткӕнджын, кӕнӕ ма исты ноджы фыдбылызы сӕвджын. Хенцам фӕхъуыстон, фӕлӕгътӕ сын кодтон. Мӕ дзурынц, ауадздзысты преступниктӕ, кӕмӕнджы условно ратдзысты, кӕмӕнджы сратдзысты, статьяты хабӕрттӕ дӕр фӕйед кодтой. Кӕмдӕр иу статьяты дӕр рост нӕ мӕнӕ сӕ Зарбеги мӕнӕ мӕ сӕ сед кодтой мӕн. Прокурор тохта мӕ усы гӕххӕтмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ сӕвдист экспертизӕмӕ гӕсгӕ, уый дис рук от трех до десяти. Мӕ ерын зогътохтӕ бохӕссӕттон экспертизӕ гӕххӕт. Мӕ дом жил как тяжко, от 10 до 15 лет. Ма шедестам, бошедестам, мамна или фекостам бошак бохостуй, мастет Евгений от 10 же дротто каттум гахат бохат тяжко ма Евгений от 10 до 15 лет. Мох просто фанде ма мӕгуыр лӕппуйӕ морозатет политиком моит кӕнӕ тойузи онджинодамсте ма купаренчину уӕд сын ничи ничи баххуыс, уыдон сын ничи, чи сӕ змӕнты, уыдон сын ничи баххуыс кӕндзысты, уӕд сын раздӕр баххуыс кодтаиккой. Мӕ ӕрӕмзӕх кӕнӕд, суд мӕ бауарзӕд хъуыддагмӕ, пусть решает суд, кто прав, кто не, пока суд не решит, меня насколько кӕна, никто не виновен, я виновность оказывать только на суде. Остальные же предположения, и мохта и октавди, суд мӕ хъуымӕ хъуыддаг ошау. Роксум бошедестать воевтам сонопуце Давид. Это Давид собственно. Депутат. Ма вернее, вот хамод депутат ташлар чи я точно не знаю. Боякто сонопуце Давид уд иткутта. И шамна боштаннам опта الماستر первое условие ჯაგოებს ისა. მა მიხობთა ნა მე მნა ვის მოხანჩი ზოხტავი? Давид Давида. მა უძონდა რა первое слово ჯაგოებს ისა. მასენ მნა ედოფთა მიშიკ. ფალა მოდომ 37 году. მა ნავიდა და დერვი новинен да ма да კომას ისა კანაკ და ოხუშენ და მა сразу поден кан. Олшамандар и суд ме пусть суд решит. Олшанда каден шау мена виноват. Вот видишь, видишь комас под, видишь комас ису. Разборка там, короче, может там опять все выйдет наружу. А так вы домысле, мена яхта, дохта, яхта, дохта. Ма продолжается вот так. Раньше надо было еще Бинонтимӕ фембӕлды фӕстӕ Дзабиты мыггаджы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн президент ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, фӕдагуырд уагъд ӕрцӕудзӕн закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕппӕт аххосджынтӕ дӕр ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Дон Жабиты мыггагӕртӕм бӕлӕсты мах ӕртӕ башдыстӕм уый тыххӕй нӕ фӕлӕ мӕ нӕ фӕндыди бамбарын сӕ мидӕги хъуыддаг, чи джырӕди, чи джырӕди. Иутӕ иу журынч горӕты, иннӕтӕ иннӕтӕ журынч. Мах дӕр сыстадыстӕм, ӕрбатымбыл стӕм, мӕ нӕ фӕндыди базонын, халӕ сӕ мидӕги хабар, чи цӕ растдӕр у бӕргӕ, инал рухсагӕд уымӕн хабар уыди равзарын хъӕуы. Равзарын ӕй хъӕуы, мӕн ыскъуыддзаг кӕнын. Фӕрд кӕны суды, тӕрхондоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕумӕ растдӕр дзы иу дӕр нӕй. Иуырдыгӕй дӕр сӕ бон уыди, куыд Иналы фарс афтӕ, афтӕ иннӕ фарс дӕр, кӕд сӕ исты журинаг и, уӕд сӕ гӕххӕттыл дӕр ныффыссӕт мӕ сӕ адӕм дӕр базоной. Амӕй растдӕр зын ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ стӕй рабӕрӕг уыдзӕн, чи зылынджын у, чи та раст у. Мӕ адӕмы кӕрӕдзимӕ сӕмӕй мозмӕнтой. Мӕ куыд мӕнӕ мах жабитӕй рарвыстой ахӕм адӕм. Сӕмӕ жабитӕ дӕр зоны, мӕ жабитӕ дӕр ма худинаг кӕной. Чидӕртӕ сӕ худинаг кӕны, чидӕртӕ та сӕ ӕндӕрдӕм зилы сӕ хъуыддӕгтӕ. Уыдон дӕр ын исчи не сты, мӕ сӕ цуры хъуамӕ ӕрбалӕууӕм. Мӕ стӕй мӕмӕ гӕсгӕ иу дӕр разысты жабитӕ, что кӕд раст тӕрхон нӕ ракӕны, уӕд мах дӕр хъуамӕ ныццӕм сӕ цуры лӕууӕм. Фӕлӕ ерынтӕ дам-думтӕ кӕнынц, мӕ уыцы дам-думтӕ ныууадзын хъӕуы. Мӕ зӕгъӕны адӕмы кӕрӕдзимӕ ма кӕной. Вот ӕй мӕ фӕнды. Ноджы ма мӕнӕ Зарбегимӕ уыдыстӕм прокуратурӕйы дӕр уыдыстӕм, адвокатмӕ дӕр уыдыстӕм, ӕркастыстӕм гӕххӕттытӕм, федтам сӕ, иуырдыгӕй дам-дум уыди, афтӕ мӕгуыр иналы дам куы амардтой, уӕд там санкция типа обвинение сразу не выдвинули. Мӕ баздыстӕм гӕххӕтт, федтам, сыбон амарди иналы, хӕусы бонӕй фысту гӕххӕтт. Эред лӕг гӕнӕн алкӕй ныхасыл ма бауӕнда. Мӕнӕ фӕнды просто аскъуыддзаг кӕнӕм, мӕ базонӕм сӕ мидӕг хабар. Мыггаджы минӕвӕрттӕ загътой, зӕгъгӕ, уыдон ноджыдӕр домдзысты, цӕмӕй бинонтӕ дарддӕр дӕр фӕзуаты мауал лӕууой. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.